Inggih, kami mohon kesabaran Anda untuk barang saya. lagu-lagu seni rudat yang di mana lagu ini akan dibawakan oleh pencipta lagu itu sendiri. Satu, dua. Ki. Satu, dua. Satu, dua. Tuan Guru. Satu, dua. Dicoba. Keberasa dola diri gak masih macam aku ya beharun. Berasa dola diri aku jauh. Sai udah dari mambu Pendi. Apa? Pendi. Dari Nengah nuju Jagunara, sopo hidup dalam hati gak masih mata dari di dalam doa. Dan, apa? Dan. Hidup dalam hati dari tidak doa. Mama Indi, kamu udah sebentar. Mama Indi, kamu sebentar. Baiklah, hadirin sekalian, karena pertunjukan segera kita dimulaikan. Terima kasih. ilmu karya tunggal kayun. Dari dusun Borok, Desa Borok Toya. Desa Borok Toya dengan Kecamatan Sakra Barat. Sakra Barat di bawah pimpinan Tuan Guru Haji Basman Ahmad Ali Batu, garis miring Guru Bajang, Guru Basman Alma. Guru Bajang, Guru Basman Alma, Bapak Ibu sekalian. Nah, sebelum acara demi acara kita mulaikan, kali ini kita mulaikan dengan acara pertama. Nah, hadirin sekalian, selamat menikmati dan selamat menyaksikan. Inilah acara pertama, acara pembuka cerita, dimainkan oleh Guru Bajang, Guru Mustamin Alma. saudara yang hadir pada malam ini. Sebelum saya mengungkapkan sepatah kata, terlebih dulu saya minta maaf, beribu maaf. Tapi Tuan, tapi sekalian, saya mengungkapkan sedikit banyak dengan perkataan. Haraplah Tuan terima dengan kasihan. Selamat Tuan, selamat datang di halaman yang gelap ini sehingga bisa menjadi terang. Kami dari anggota Temu Karya Tunggal Kayun yang akan menceritakan cerita yang berjudul Ken Arok. Sekian dan selamat menyaksikan. Kita saksikan bersama-sama. Bersama Temu Karya Tunggal Kayun. Untuk hari yang pertama. Kali ini akan diperagakan oleh putra kami. Nah, sambutlah kehadirannya. Gemuruh ombak Laut Selatan. Seakan-akan memecahkan keheningan malam. Papan Sasak terukir, tertulis di dalam sebuah lontar. Kembang gadung yang berguguran seakan-akan mengisahkan serpihan pilu di saat peperangan yang menyisakan tangis dan derai air mata. Nah, untuk yang berikutnya, terimalah putra kami yang kedua. Nah, sambutlah kehadirannya. Tari Kendang Beling. kebanggaan bangsa. Ceritakanlah sejarah itu, bahwa sejarah itu ada. Kadangkala perbuatan baik dibalas dengan perbuatan tidak baik. Itulah gambaran dari tari yang lagi diperagakan oleh putra-putra Tunggal Kayun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asli Amaq Bangkol. Tiang saq teparan aran Amaq Bangkol. Saq ngawule leq tengaq rau, ndeq naraq bae kanceng kaq begobok, ndeq naraq bae kanceng kaq bebabale. Ie saq aran idup mesaq-mesaq. Laguq kanceng kedue tolang. Kadang-kadang iniq berombok malik. Walaupun jaq bangkol-bangkol, lamun leq tanah jaq sang iniq badeq kejaq. Ndeq saq nine jagi ide wah mate kangasen. Ite saq mame jaq masih nengkesur kangas. Laguq saq nine wah gesang kangas, ibarat keretu wah beh masih tenggangan. Ya dah. Bedoit nine jari jeneng. Ndaraq bae jari penggenti-genti. Gamaq. Ndeq tejaq mauq ngimbuq, ndeq tebedoe. Tulen-tulen keretu ape unin teparan becat laloq beh masih tenggang. Andene araq baun sambung, ndeq sambung nih. Laguq lamun ah bate masih tenggang ndeq ndaraq tadah. Teteh doang laguq ndeq teteh mangge-mangge. Nani bumberen li lampaq nih. Wah, taq pajar ya aruan unik suruq. Nani sering ketoaq, sering bebalu dedare, wah inaq gamaq, kengentes-ngentes laeq masih saq bajang jaq makan jarak meni maraq nani. Laeq jaq nu bependang apet-apet nani jaq ndiq. Ih, kadang-kadang paran ite saq mame doang tetanje, dengan ndeq betanje muah mule ie modelen. Ih, jari teparan aran jaman gaul leno jage. Wah, gamaq. Beweh jaq mun tongkem nih. Jaman nani eno. Laguq tengaq jaq ngoang ngeleh kan. Itam nih. Gitaq leq muri nu betanje ne. Bare julu leq memengat nu bejonjok-jonjok ruen. Nah, wah. Aro. Sere taun 2019, sere jogang. Penduduk anu. Dengan nine jari mame, dengan mame jari bejingkret. Ah, dengan mame ngerep leq bale, dengan nine lalo mete. Ya Allah, kebalik penduduk anu. Laun uleq-uleq ne seninaqan, periksa engke. Nah, aro dendeq bedait isiq Inaq Bangkol, saq menu lalo jane. Wah, ndeq kerede ite jari lalo tepetaan boyaqan pangkaken jok beh tejage. Alur baite lalo telang. Mete sebagai laki-laki bertanggung jawab maraq unin base kantor. Araqan ite lalo kepale dare timbang senine ntaq lalo mete. Laguq ndeq, jaman taun 2019 sudah berubah. Ane kedoq-kedoq dengan nine ape-ape mele gaweq no tuleq rantuan dengan. Aku jaq kecantik bete banyak balu dare. Wah, aman. Nangkol. Nangkol. Aduh, aduh. Aduh. Mele telaguan kanya. Ndeq tobe pendaq seminggu-minggu naraq boyean nitip telaguan doang. Aduh. Lebihan uang telaguan nani malik ndeq mele telaguan. Arwah ni nangkol, Mas. Kesan ndeq belagu. Amaq Henry, coba dapet sebentar. Nane roh jenis dengan nine salo-saloan. Maka-makanmu araq ongkatan. Ya, dengan nine salo-saloan. Wah, ya, berembe tanah nak apa? Salo-saloan. Hah, semal ya. Ini paran aku. Senine meni akan salo-saloan. Ane jaq salo nike. Araq. Dia tahu kayak dia ngangket. Inaq gamaq. Mbe ya mangkol. Eh, nangkol. Hah? Mati lain. Ya, dendeq mati kerja mangkol. Sing kembeq kalau mati mapek porok-porok aku timbang ngomong timbang nganggur. Apa? Engkau nyetik ansam, kak. Jauh, kegemes nama angkol lah. Timbang kesaq gemes laguq ndeq kuah bayi ni mau hasil. Ya berembe tanah maka pande mau hasil. Pacuan rendah seketik. Aku lalo ojok Saudi. Mau kirim kepeng, embe lain beros. Ya kedoaq-kedoaq, nanu si mabing, gede kuah ngending. Badai dah ketukulan, yo pola no doang lain pelai. Terserah mbe-mbe gawe eh. Oh, lamun meno, aku bae nani araq keperangan. Cobaan, lamun melet ladik makoan ndeq cobaan. Araq, iya jasa kanggo-kanggo. Lamun dengan mame, iraq kemelean, kaling dengan nine bebas. Asik. Nah, ne saq mule ndeq kanggo turut uaq saq dengan nine model mene. Ya, berembe model. Ya, nyocok-nyocok nuah dengan nine paut ladik makoan saq mene uaq neno. Ya, ndeq ape meno? Ndaq bae turut deh. Ate ya puk mau ate. Ama angkol, selain 2,5 kaling kemerariq ya puk mau ate. Nah. Beros. Sangkaq iya. Sengaq ni ya puk meno, sengaq ni tu kurang pemato. Iya. Ape? Hah? Araq. Huh. Semalam. Memapaq ke aku ya bentak-bentak ke. Ya. Adiq mapaq anak maku. Semame. Hah? Adiq mapaq anak maku. Ndeq, semamengku. Nah, melolon maku tie nah. Arah, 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 semalam. Melolon maku tie. Be, tentu, tentu. Aja, akane beni lalu arane. Memparan aku aja-aja. Hah? Sing tao kebingis jari amaq-amaq. Laguq ndeq tao todo-todo penaku. Borok kakaq. Sengaq aku ndeq kuat. Ndaq neq senine nggih semperak. Inaq kedoang ndeq kuat semperak. Kamu sejari tao nine. Inaq. Beni lalu arah. Mun, ape gumeq? Milih dulu mak, tomek. Hah? Siap, siap. Pacu, pacu, aneh. Oleh, nyedi, nyedi, nyedi. Lamun milih saya, nyedi. Bayangan aja beni lalu, kenapa? Angkat. Nyedi, nyedi, nyedi. Nyedi, nyedi. Saq beleqan, saq beleqan, saq beleqan. Saq beleqan. Mai, lagi makon dia, saq beleqan. Ani, tutup. Nyedi. Ya. Lamun dah kamu sendiri lakoq saya nyedi. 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 Sepung kesandeman. Taek daraq ke, becat. Nyedi. Lamun tentu mele saya nyedi. Kekurangan si taun ini maraq model kamu nyedi. Nyedi. Nyedi, nyedi. Nyedi. Sok meq tulak mate me. Aku manggep pangkanak jari ndeq semperak-perak. Nyedi, nyedi aruan. Aku to melak kose ngendeng susah. Nyedi. Mbak sama tu. baju. Saya dia pemilih saya, saya bangsa seberang lalu kurang pemantau ke. Saya jadi, jadi. Woi! Jadi, jadi. Ada jadi. Kakak. Sakit lalu. Jadi apa? Nyedi, nyedi, nyedi. Apa? Nyedi. Nyedi, nyedi. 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 Sama ni lalu arah. Nasib baik jangan dibakar. Para nanti ajak-ajak eh. Apa pun masih? Hah? Ajak. Hah? Ajak. Nyedi. Aku lamun kah betijuk ndeq gemes daerah de malik. Nyedi. Araq meni mae. Ya. Araq senine menyebut wah ni idap-idap. Ya, araq jage ndeq, yang penting kamu wah lako seang oleh aku. Angkat nyedi, nyedi, nyedi. Kaweng kerorot tem. Hal kakak. Nah, nih amaq-amaq rada gemes. Nah. Oh, astagfirullah. Rasulullah. Kelaeq noleq negeri Cina doang, rodok bawi doang, juga nuntah. Sangkaq saq mene lalu potongan uliq-uliq, eh. Aneh, araq. Ya, salah. Mbe taoq. Iya, saq teparan aran bodi, astagfirullah, wah ni. Kakak. Nah. Hai. Jangan mulai, kakak. Ai, ai, ai. Mana keng, mana tongkel, mana bungkak, mana dada. Sama rata aja. Ini. Jangan mulai, kakak. Ande ne asli manusia ne ndeq kanggo, eh. Terima kami ni, kalau kena berayang kete. Mbe beraye ne? Nu, tang nu. Ambe. Nu, tang dong, ya, nu. Lah, iya beraye ne, nu. Au. Aduh, seger lah. Nah. Wah. Lamun neq meni ruen manusia jaite asa peleng kaung kendeq kerede beq jual, eh. Mesaq meni lalu potongan, laguq ane siq pinati, ndaq req tekuren. Timbang jari mubazir, tadeng-adeng mane-mane ke andang lempeng. Kalau ada petiti kakak, punya kakak. Hah? Kalau ada petiti berarti itu. Araq masih liko, eh. Araq, kakak. Oh, mama ya lah. Mama makan bebek lepas. Turun cacat, turun. Ndak ada lemah. Kembe mau berendang-rendang? Hah? Ya waran tidak. Aku ni perlu aku ya tu pemadu. Aku. Lamun meni entah mau berendang-rendang duit. Nah. Eh, saya pemadu mah. Coba dengah ongkatem. Sadio mbe ne ene? Ene senine kaku. Mu aku jem kembe ka? Kamu sendiri lakoq nyedi, lakoq seang. Ya. Siapa suruh lakoq seang? Eh. Paran aku yang dipecat laku. Lamun ma bai am suruh bai nyedi. Mai boleh ak sawak, sawak beli bayah nu mai. Ha. Hana. Sangkaq lamun mele toleqan sawah beli bayah no. Mae. Ape? Sawah kebeli no. Lam, nani araq. Sawah bayah no, eh. Lamun care meno. Ade angkat iye sangkaq. Ane aku jadi kau bejual. Hana. Kamu saq bejual. Yau, pade. Wah. Sing anggep, sing anggep masih kangen. Mun nani, Lah. Ya meno jaq kedoa, ya empeleng, ya korot, ya kembi. Dipilih aku, sengaq aku enggak doa, muk melek, betel doa. Kakak, ya kakak. Ampas-ampas. Ya. Memang. Hah? Bila mana ampas-ampas? Ono sono solek do batu nyale. Be. Dede sebut-sebut semenok. Ade bai ele rarangan ele gadis. Dua tutulim oros. Dede macem-macem. Anak ni baku ya paran rase lingke oros petam. Ndeq kok ape gemes manengkang. Hei. Wah nyedi nama. Te alai, te alai. Wah sa nyedi menu. Mun telepon. Halo saya. Halo saya. Lah sing nganti tok iya daging, tok iya toaq empat. Eh, ndeq pele oleh, oleh kenen. Lamun mendeq jauhan, batal. Mai anak KTA. Ke lain meh. Nembe iya dade, nembe iya toaq. Pap. Weh. Apa kakak? Sai sanu? Susah mati itu. Yau, berembe tadah. Hah? Embe pamati te wah tie. Wah mari. Beros. Ye doang bae. Lain kepeng saq mau kirim menu. Barang-barang. Nah, nani jaq lagu ndeq beli no aneh. Oh, aku jadi beli bae seperti lalu. Berembe kakak. Seberembe. Aneh. Berembe. Be, lamun mendeq kapok idap ime naeng keras, patuh. Ya. Lamun masih mele idap ime naeng keras, coba lawan. Oke. Nah. Tanya kakak. Eh, kebeleq-beleq empaken-empaken ni. Weh. Ya, Bu, naraq lagun ni, empak-empak. Mesaq empak-empak bedoe. Ya, Bu, mele neni laeq. Pade pecongan. Beh, ape? Melem dengah lagu empak-empaken ni. Coba. Ah. Lagu, ah, lagu. Teh, ni lain dulu. Akan dulu, mai kededem si lagu empak-empak. Terus sepeng mesaq ndeqman patuh, bareh aden ie langan meq patuh. Kakak. Kembeq make kederek. Itulah kawan kita tangan dan bibir. Sedang pelana, bila sedang pacaran. Tangan dan bibir memang cantik selalu. Bapak ya tulung ke si anak. Taneh semenilan lo. Nah, iya bu kemuni doang aku nani angkot. Kamu bedoe anak keno manjean, ndeq mele pedesan. Lamun te saq jari dengan toaq, harus tedidik kanak, embe entan adeq saq jari dengan saq bergune, ndeq ne jari dengan saq berlenus. Wapi si perenget naran anak keno munani kembeq kesusah lalu. Ndeq turutan lalu anak mame. Nah, kamu bedoe anak mame ceboh lalu. Ape saq mele, ape saq entan? Eh, peduluran doang anak. Ente baik kembeq lalu begawean teh anak. Kuning. Kamu bedoe anak mame ni, ndeq mesaq maraq dengan. Ye neq mele selapuq dinge yang balaq. Kedong iya, tante ngajahan. Ndeq kamu manjean. Ndeq dapet manjean, lalu ape sih, Baq? Suruq lah. Nah, nani. Eh, mau nani patuh, patuh aja. Anak baik, tanah ya. TA, nenok TA. Hen, jerih, jerih, hen. Ape bunda ini berapet? Akan ape? Ape bunda takut semame? Hah? Ape jah? Mama, mama. Angkaq mero-mero, sangkaq mero-mero. Weh! Weh! Aduh, aduh, baik. Nani jaq bae. Aku ni nyedi tu nani dah mandi mini bae. Hah? Nyeri. Be. Berembe. Ini angkot. Hah? Berani. Lawan, lawan angkot, lawan. Lawan, lawan. Lawan. Ape kok meni sebeng? Nanti kamu. Hei! Apa kakak? Ingat. Momot, momot. Bareh. Bareh. Nani, nyangkol. Baik, anak kesaq solah aruan nani. Inaq amaq. Inaq amaq ni lelah laloq begawean. Ni laloq. Nah, ie ruen dengan toaq saq ndeq paut teturut model mane. Be. Aruan. Raden nune anake. Pria gamaq inaq nune ke. Saq mene laloq ruen nembek. Etoh inaq. Maeh aruan tati nune anak maeh. Tau. Be, saq taoq meno. Oleq juluq menoh bekedek anak maeh. Eh, siap doang anak kepecat. Aruan nune, aruan anak. Sin taoq amaq ne bingis tanah. Ndeq selalu lalu. Ibu. Ngaji, Raden. Ya. Ya, aruan anak, aruan. Aruan nune Raden anak. Ada apa ibu dan ayah memanggil Ken Arok? Sengaq mene nune. Nani akan ndeq empoh petaq nune Raden Nanak Kemas. Nah, inaq kan lueq ngarah bebeasan ni. Sengaq inaq muah lelah laloq nanak. Saq dedeq dengah melemam baruq keceplus, lemam baruq maraq tatiq nune tededeq dengah isiq inaq. Nani wah saq beleq mauq kecerite entan kamu no, ndeq muah iniq patiq unin ape saq unin tesuruq sare isiq inaq, mape tetum tatiq nune anak atau berembe. Maafkan hamba, Ayah dan juga Ibu. Bukannya hamba tidak ingin mengikuti apa yang diinginkan oleh Ayah dan Ibu. Nah, akan tetapi, akhir-akhir ini aku selalu termenung melihat keadaan hidup kita yang begini pas-pasan, Ayah, Ibu. Setiap hari hamba lihat Ayah dan Ibu pergi ke ladang menanam jagung. Bahkan sampai-sampai membakar kayu bakar dari hutan untuk Ayah dan Ibu jual hingga dijadikan uang. Itu yang membuat hamba selalu termenung berpikir, aku sebagai putramu. Tetu, njaq tati anak. Berpikir bagaimana caranya aku bisa membahagiakan Ayah dan Ibu. Laguq lamun menun taq pegawean inaq am nune. Tulung, anu mane ini kawah nu mesaq doang, mu amaq am mbeh telailap. Mun belin ke, mun salah jari ke, ande ka tepetakut misalen. Tadi mubai sai bayangkan. Menilal aranane. Sabar, Ibu. Kasihan. Tapi sebentar dulu, Ayah. Ini yang besar ini siapa ya? Nah, iye inaq saq paling bajang ngentie tatiq nune asil ke saq lalo, sugul tame ojok to tengaq lendang, tengaq rau, muq dait ke oleq embang-embang, iye siq ketampengan telabah. Iye engko hesek iye bembek lodo kaiqan. Nah. Jadi Ayah sudah kawin lagi? Ya uli si penatean, nah, kenu ndeq timbang nek jari mubazir, nek jari penampeng embang-embang. Jari penampeng telabah. Terpaksa kelah kawini. Meno dadah datiq tie. Ini orang mana ini, Ayah? Orang mana ini? Lamun ke, oh, engat ruen leman dateng aiq jaq. Leman Suangi. Sengaq aiq ne leman Bongkot, berarti batur Suangi. Bibi sini, Bi. Lamun ndeq batur Dengkur. Apa, anak? Nu. Sudah berapa lama Bibi kawin dengan ayah saya? Hah? Udah araq 5 tahun, 5 bulan. Sebaik. Oh, berarti sekarang ibu sudah mengandung? Wah, selama 5 bulan enu dia besoh si aiq lembang-embang enu, an. Ini kirang cepet tuh, ini tao eti. Perenget si Madun, ini ketekan. Tadi Ibu tidak usah berkecil hati. Coba lihat potongan madunya kok segininya kok. Ini kan tidak selapuq awak kan beleq laguq enak sugul. Cantik juga sih ya. Wow! Ingat gamal. Sudahlah, Bi. Ya, kan? Ibu, karena ayah sudah terlanjur kawin, jadi ibu harus rukun-rukun. Oh iya. Ya, jangan bertengkar, malu loh. Ndeq ke betengkar. Pokokn bagus nie aja. Aman lah. Jadi begini, Ayah dan Ibu, coba dengarkan Ken Arok sekarang. Begini, tadi malam hamba bermimpi. Nah, apa impi tadi nun anak? Aku didatangi oleh seorang kakek-kakek yang berjubah putih. Berarti dengan saq dateng oleq dalem mimpi meno tati nun anak kendeqin bajang. Jelas. Nah, dia berpesan, "Kamu harus menjalankan sabdamu sendiri." Itu katanya. Nah, harus turut deh. Apa saq unin teperitoq aja oleq dalem mimpi meno tati harus turut deh. Lamun meq ingkar oleq peritoq aja saq oleq dalem mimpi meno tati, pasti kamu yaq ndait saq malapetaka saq paling beleqan. Tentu. Itu yang hamba pikirkan, Ayah. Nah. Jadi kalau hamba Bu cita-cita meno anak apa sehingga bau tedatengin siq leq dalem mimpi no anak? Mesti bedoe cita-cita. Aku kan bercita-cita ingin menjadi raja, Ayah. Astaga, dokar perkara tikar pelayan dan daya tanah ini ajari raja. Sengaq nina amaq nanti nuah milih pati. Saya pakai. Nah, Ibu, dengah uni nina tadi. Napi kamu dendeq ngimpi ojok atas laloq? Mbe rue, sedangkan aku doang osaq. Wah, terkenal sampai pelosok desa, sampai pelosok kota. Ndeq kuah mele jari datu anak. Bu jaring kamu nani ya becita-cita jari raja, ya jari datu. Ndeq tesemel anak. Araqan borongan niatem. Lamun meq becita-cita jari raja jaq anak. Eh, laguq ini, Mbak. Sengaq aku amaq kangkung, inaq minaq kangkung. Bu apa unin dengan lueq sehingga anak amaq kangkung doang bau naq jari raja. Unin ke tepuni siq dengan duah tadi nun anak. Tapi hamba yakin ini, Ayah. Menurut dari mimpi hamba itu. Nah, aku dengar sekarang di Tumapel, yaitu aku Tunggul Ametung lagi membutuhkan seorang panglima katanya. Nah, dengan jalan ini, Ayah, dengan kemampuan yang Ken Arok punya, dengan ilmu kanuragan yang Ken Arok punya, ya, kayaknya aku bisa melamar menjadi seorang prajurit di Tumapel. Laguq enggaq pemajaran leman aku anak saq jari amaq. Sengaq ndeq kuah yaq puniq kasar, ndeq kuah yaq puniq malus, semaiq-maiq doang entang kepuniq, entang kepreto ajah. Lamun tetu-tetu no tulus ikhlas niat manak ke saq mele jari dengan beleq toaq. Jalani anak ke. Baik. Kedoa tati nune, mudah-mudahan saq tican izin siq Allah Taala, yaq jari dengan saq bergune ojok semeton jari saq lueq. Amin. Tapi, Ayah, Amin. Nah. Aku sudah melakukan kesalahan. Nah. Ayah ingin tahu? Iya, taq malik. Kesalahan apa bae wah gaweq gamaq nune anak. Nah, peringat bae anak. Guruku sendiri, Ayah. Ya salah. Karena apa aku membunuhnya? Dia tidak menepati janji. Walaupun jaq meno anak tumaninahane juluq lah, lamun wah tutuq leman tumaninah neno jaq tati, kale no bu berbuat sedemikian rupa. Keris ini kan tidak sempurna, ya. Kan, bukan meno. Aku yang buat sendiri nih kerangkanya ini. Bagus, bagus, bagus. Sedangkan guruku itu Ya Allah, ya Rabbi, berjanji akan mempersiapkan keris ini 1 minggu. Tapi kenyataannya sudah 1 bulan belum siap-siap juga. Karena aku tidak suka orang yang ingkar janji, Ayah. Akhirnya aku bunuh saja dia. Ya salah. Oh, lamun meni pikirannya salah, eh. Tapi aku tidak suka orang yang ingkar janji, Bu. Kalau lamun nanti suki, jawab tati anak, lamun dah meni, ya. Begini saja sekarang, Ayah dan Ibu. Izinkan aku pergi ke Tumapel untuk menemui Tumenggung, yaitu Tunggul Ametung. Lamun ie bae kemeleq menjaq anak kenani siq lalo jok Tumapel. Nani aku ngeraos kance inaq miaq kejenam. Lalo coba adu nasib. Sang gamaq aku ndeq kebau jari datu anak mane-mane njaq kamu. Ndeq bau jari datu mane-mane njaq tangkat jari Gusti Patih atau ya tangkat jari Raden jaga apa jaga. Baik, Ayah. Ya kedoa am tati nuna anak. Betul, ya. Oh, lamun anak aneh. Sang iya jaga doa ke aku saq kance inaq manak ya. Doa mudah-mudahan saq becat sampai oleh tujuan manak. Sampai saq tujuan no adeq becat dait serta adeq becat jari apa saq niat meloleh tulus leman bale no anak. Betul, dendeq baik pikiran meno-meno. Dendeq mini joka. Dendeq Ada apa, Ibu? Iya, saya lagi-lagi, Ibu. Aran, Cak. Inaq am, Cak. Selapuq bayangan, anak. Aneh. Keruan angen. Eh, Inaq Ngkol. Para pelalu. Ira anak. Entah ira anak kalau Ngemelaun endah. Muka susah, kan?